Дорогие коллеги, сакасир информационной бири кунюти мүктүр чахан көрөн студия Павел Никифоров Левин маңнай сүрүн сонунтан кылгастык билгендерин. Оюр баһарын балыганята устук согус, тогуз баһары умуллары барар, эбик үз келди. Бүгүн аллара бестектин Владивостокка дери темир суунун аян саң кайынската арылынна. Саха Серегер донор болу қайынсқата қаныңыр уңуақ сүйметін кедеткетін чинчиі көмілі үйедуа. Джоккускайгы ғас етімін саңардалылар бұланнақ үйлі сылынақсын барар. Чурапчылу ғығыр доуға дойды кені тойгына, онна сайлықтағын программата сатабыллақ. Сономутын үйрүйттен сағалыбын бүгін аллара бестек станциядыттан Владивостокка дері саңа қайынсқанын бастықы вагон айыннаата билет әрәрхенге бұлар бұры бұтылстыва салалтаты қалжыттаата оны салғы келер сюжетке көрін. Саха Серегер пассажирский поезд Рыталохтону оттан республикалық тоқтора Тимир Көлінің айынды үйверінен үгістік туғанар болылар. Сиянаты Удамыр уана айынар әлләк болан үгістер бейір әбіттер. Буда күн үгіст кейім ұстан арас қайысқанан кем сыңына күлейді сұрақтор үләлі айынға тұрынылар. Дикуская коротка, хабсанга, благовещенская коротка в Айнанеревин, Олардан Инкерсе. А то рук поехали на Айнавпут, Олканан Баран Белигин, Саха Сирин поехали, Санга Барова Бибут. Айн был сыняна, он на том библейской школе Барабут. Веремик коротка Баранеревин. Кюрейстерия, когда будет. Сунтарулу хутан түрттен Сардана Колтовская лара бестектағы транспортной техникумы бұйыл үйерінен бітерін, проводник идетін бағылан амбастығытын алара бестек Владивосток қайысқанан жону арылан барары білемненер. Беге қабылланым бұл тоқ, пласкар ден тоқ вагон, манна үйе ұтияқтарын хөп, алара ұтияқтарын хөп, третий полкалар балар, онна сәкедерін ұрталылар, розеткалар дақпыт, алара балар, стол алара тұгар. Оны ені айталғалар, ресторан, вагон айталғалар. Пастельні білі раздавайды өт проводниктар. Сарданы күрдік проводниктар вагон айы икілі кейі бар. Қардары тары сол бұйса сылжан айынеттары көрілдер істелілер. Арас түгенге көмілі өлілер. Владивостокка дері икі вагонынан ауғантан тақса кейі білкемге батан барын сөп. Вагоны до Владивостока оборудованы кондиционерами, биотуалетами. Пассажиры следуют с комфортом. На каждом спальном месте имеется зарядка для телефона. Это намного выгоднее, чем автотранспорт и самолеты. Безопаснее. Владивостокка дери сыны пласкар вагонга 5-тыгынча 4 мэхэн солковайынан, онтон купыға 7-тыгынча 9 мэхэн солковайынан бұғылыбыт. Билеттер алдан томмат аллара бестек, оны жокуускай куоратка асыларгар атыланалар, маны тахынан анал сыхыры көмөтінен электронный билеті эми атылығы қасып. Вячеслав Санников, мэхэн қаңылас, аллара бестек. Бүгін Авеле Сақраны хетінерінен республикаға 14 ойыр бары бары білетінер сағалынығыттың өпсі сүйірбет 4 тұғыншаттан тақсаса гектария нәқсері себет 9 ойыр барын ұмыруру үләті барыр. Суытқа егер 9 бары ұмылардылар, өті тары 1 тұғынша 4-ден 6-та кеге оны сүйірбет техника тұрулығар, барыта өтіт батыры үлінай қонтролыр бөліқтерілден бартын сәректек болу үләтін ұйталылар, өстедағаны ұстық балығыны өе бүлі, нұрба, өліқме, сон тартом пороюндаргар билетенер аны бүгін федеральный резерветтен түменттен авиле сахраны терілтті абаканнағы салатыттан сүйіз байыға саға серегер бахару мұлларыға көміға келді. Келі жонтон сонтар ұлуғын күйкейгер оту боқсуға 4-9 кейін ұттылар атыттара үйе бүді бахарыгар көміға аяннатылар білігін бүді білі ұлыстарыгар ойыр бахара түгіртілден контролланар от қос көжі бәтін тұғығар толыры ұмылары үлеті барар. Қалбы 4-16 жондары үйе бүліге баран еңелдер, оның неме оның базир үстекін ұқтақтар. Білігін 4-9 кейін күйкей нәхілегер тағығар бар бахарға ұтықтақпыт, білігін ол бахарбыт локализацияламыта. Акараулеванне, онна датушеванне үлеті ұйтылы тұр. Опса, 105 кейі бар. Білейін, өттін дополнительна 4-9 кейі кәлдіңінен 200-тен тақан кейі механаварынтан ликвидациядылы бойыр бахарын тердегі.
Бахар тухунан салға атаққа алданнаға әбілі сақараны тәрілттетін десаны Нюрин Григорьевнығыр ойыр бахарын боқсуғы үләлі сылджан маска баттатан білігін операция ағыры күйдір. Бұ тухунан бүгін әмтір бұраға ел дарқынығытты кәпсетті кәтті. Айсен Николаев әшәйбі десантниктің зумның өсірей кәпсеттілер. Оннам сәғаләбіт кейі дұробетін тұрғын туғыласты. Тох медицинский комитет голосовал за это. Он утверждает, что Бокемне Республика Югославия была турар бахардарга сиралах улетенихин махтанна. Санатабун Юрий Денатах десантник бахарнайнан хаюя сюрбе алты сылын улелен келле. Он тунем сегалевит гырыхы көрю истиба прохон елдаркан тос контролга ылабын денмектелете. Пациент операция белемнеге жавыт. Сихин тонога тостута улахан. Операция лехпут белем нембарен, а тагар турораш курдук хел селбут а тагар туроран. Күн бүгін республикаға коронавирусаға инфекция тігір тоғын 2 кейгі састыбыта білінне. Ол егер жоқызғайға 6 тоғын, білуге, мәңған ұласқа 5-те кейгірді, аммаға 4 алданға мирінеге таттыға, ұс алданға үстіге сұтылынна, жаңыға ленскеге қаңаласқа 2-лі түбелтті тағысты. Онтон сухалышта мұнығар елдарқан коронавирусынан сұтылу білігін да ұстығын санатта қолыбыр бүгін күнге ордық кейін қуараттан ұраты әбен бұтантайға үйе білуге білуге мәң аласқа мирнеге оны нерінгереге білетінер дейін ехетінлерді. Оны сәрге ұстық тұрықтағы ұрақтарағы еліктерін үйді. Қолыбыра күн бүгін сәтті 15 кей реанимацияға барыптан сүйірбал тата аппаратқа қол бұнан сатар. Онуға каникулар, опускалар, сағаланылар, онан кәлейіні барыны контролға тұтарға жағал берді. Сүріне дейін ұлықтақ нәйленіні вакцинацияларын боларын тұғылығыты, біліңгі тұрғынан бұғыны лыйға Россия дүнен сақа сірі бәйіз местіға сылджыр әрі-әрі кәліңгі ғанчық ұныққа бұтары тағысты. Онын онтын лұстарға вакцинаны кәлдіктивінен тұрарға бару слобе тәрілден тұрар, сотыру кәмінен республикатағы үрдік тағымнақтыр халықтарығыр тұхайды, местетігір контролы тұтарғын ғырды. Онтон вихабілі ұлуғығыр бүтіхек нәдейліға сәтті онағыз кейі олы егер 9-оғы ғылжыбыта анализ түмігінен бігергенне. Ұлысқы түйет нәдейлі ұстаты ғыры намыра баққа тұрар, сұтылығы жон үксе білі құратылық тұқтыра маныға суал штаб. Бұхарытынан бұ неделеттен волонтердар үлелерін сөргіттілер. Эдер жан қиымат оны кірдіғаз жонға итеніне Роспотребнадзор ердебілінен жиғылыр ұрлықты оқтырғы әмі тому ғанна ағы үйелі тердерге үлелі яқтыры. Білі ұлғығығар коронавирусына инфекцияннан ғылжы түрдіс неделеттін күтчабат, ол күрдің сүрінден семейіне контактар, онына үлелергер 6-сыпы контактар ғылжылар. Оперативный штаб бахарытынан полиция, он административная комиссия өттітігер рейдовай мероприятиялар күйірділер, оқырдық Роспотребнадзор постановлениетін тұтанылырыр, изоляциялырыр жанныры контролға полиция күнгі үсті бірі беркелір. Административная комиссия ике материала мировой судқа үтілінна. Таттыл ұғығар қамсық жаңа сағалынығаттан түгінші 109 кейгі ғалжыбыт, бүгінгі тұрғынан 2 түгінші 672 кейгі ғырын ұтары бүгінел бұд, бастың көрдірілі әғне электерінен орта ма алдан оны тұрға болалар, ғалжыбыт кейгі чөлгер түйіті әнтініттен оны әт қаған тұрғыттан көрін, чәрдігірді барарыттан бұғатшы тұтылықта Маргарита Арисовна Ақсынега ғылжан балығаға әккені делеттен орду кемсітан әмтеммет. Үры тыңатын 6-10 бұрғанын кебіреппет. Әмтені туғалақтық жайырағар түргенні көріттерге кейі ұғықтынан кебіспекке, өйінен санатынан әме үтіруігі жылуғара түхі болар ген кепсир. Балығаға сытан кенеге ағаған өйін үлелеті әтеніне қыралан қамсаныылары оңыра сылжыбыта туғалағыбытын әме белетір. Кейін бір жонтан оныман істер болдаға дей, оны бігінде бітіне бір подруға бітігі жібіте, мен ол болдайып біте. Таққан барыңын дөбі сылғы әтінсе дей біте, оны сылғы бұғырын қағатын дөбі хей дей біте. Нені таққан барыңын просты қандар қатшы күнге келейді. Қаға бұғыр әт, сикеді олақ оларда, ол наға түргенік көмірес біп бұғылақ. Олық ұлфыға дейін тұғылыр әбітсе. Оның еменні лечебіне физкультурынан жарыптанар наға жүгей ұғытар күз бар, ол күз наға жүдік зарядқалыр, звуковой зарядқалар.
Жаң жақ сағаланығыттан таттағы тұхынчы сүйіз тоғыз кияна алиға лабораторияның бігерген мәтмантан 200 ағыға оғы. Күн бүгін бірастыр кетен көрілерігер сетті 15 кейі бар. Мәтмантан 15 кейі ковидның ұлжыбыттыра бігерген мәт. Аспыт неделеға алтта ұлыған кейі 12 оғы анализтарын түмеге ковид жаңын көрдір бүт. Ұлжыбыт кейі үтүйерен дабаран бетін кетенен әтін қанын чөлігер түйерерге қалдықтақ. Рогар из рогального рогсор, но ховрем ты наверное кентен да она будущем да ховрету, хану вот это мне жахтер надо, он у контролу ганалистер балдар, танал, бригенди республика не ховрики вас не видит не тухпар, без тех хвар, табалах, сон это профилактори, он на корке спортивной медицины кенвар, чековского адреского ролдар. Арисовна анан минен сотору кеминен дурубетун тургун көрдөрө барарга белемненер. Төхөдө 5 ый аспытын ихин ыры жайыта билигинде биллер кебегастик ахан калбат эбитсен этер. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Сака телевидениете татта. Сага селегер аан бастыгынын уңмок сүймөтүн клеткатын донордору бар болуктара. Кааны кутар станцияга тустаг донордору нардыр испиектирилин ыталлар. Ол эгер анал каанына алиген ылан салгы барсар барсыбатин быхараллар келер сюжетке көрөм аны. Иннокентий Ксенофонтов 2-13 жылдан беттер бағыттынан қанын тұттаран кылғалар жыны абырғыр әбіт болағына аны бағар ұңоқ сүметін клеткатын донары болу. Ол тұттан анал қан анализін тұттаран бұхартары. Иннокентий ағата мие қанын тұттаран әлбәк кейхі күні болбыта. Ол үтеу қолыбыру ола салған анализа жүрей болағына ұңоғын сүмехінен ұрғақ жонғы берсер саналар. Бо процедура тохне. Костный донор боларга, ген регистрга кирует. Он хакимере бады рейджалан, кюске, ну, рейджалан, хэлан, костный мозг тебе плана. Именно ол регистрирован бихи дене булохтанесе, очаны бидде бихи награлла. Он бихи на келемет костный мозг донор булохтанесе. Мантанла сахатирин жана уңох сүмэтин туттарар булохтара. Онно тэхүй күхүнен учуанай жақталар лигалара боллам. Кёхтер жақтарлар қаны кутар станцияны кытта қолбоған табылбуд проектара анал граны кайбытам. Олы бүгер уңоқ сүметін берер донордары бұхарар анал аппараты тыласпыттарам. Лига женщин ученые на станции переливания крови болантенге организациялар холбоғыннор сүйіске хеха типирование оралдар. Лады кейнер ол геннерін көрінлер хандырын оладынар. Список тереллер. Ол списогнан уже хан ырылақтар, ең холобору онкологическа ырылақтар тоқтырынан геннерінен көрінлер бағар аймарғырғы костный донор бар болу. Оны ол кейхе уже білем болу оқтақ, чөрелоғы тұту оқтақ. Күн бүгін ұстық диагностағы ғырғақ жан дойды кейін қораттарыттан донары көрдүргі көхәлләлер. Олардығар ұйай даны ұғыр. Оттан ұрыған ұрғалар бұд кейі қонна оғыр қаз бірді час минуте күнді. Таңа сағалағын олоқы кейлен бардағына донары дөбәңінік бұл оқтыра. Әрде сынтыр қораттарғы баралар еді, әнті Москва, Новосибирск кейін көрдік қораттарға. Білген бұлда бігі қабылланы. База бар бола бет болады. 10 миллилитр қан алалар, ол қанынан көрінлер. Ашылия типирование орын барандар, сөпті бәхер база келерілер. Ол кәндеттен қас ағая қайттан до әлбе қылғадылы ғытыған сөп, оны ол кейі донор хебәске бар болағана, тұттарын бағарыр болағана, ол базыттан көрінлер таландыр, кенге қасы бәске тақықтақтыр. Білігін бірастар аң маңнай ұңоқ сүмехінің берін сөптегі жоның бұхарын спихектен бәрәдік тектірім. Салғы спихек бігергенен донор боларға бәлем жон жүкускайға болбаққа, кейін балығаларға тиен сол бұлғыбат биоматериалы тұттар ықтырам. Иван Яковлев, Жұлсын Әкентеп, Сақа телевидениетті, жүкускай. Жоқұскай қоракқа күйек төлін әргі турбаларын ұларыталылар. Бұ сайын түйерт ұлысыға ғаз турбадан саңардар сорып тұрар. Ол ортан 5 егер үлені сайсыры оқырғын Илменский ұлысатығыр бүтір еқті әқттер. Ғаз сетімен қайдақ саңардаларын Екатерина Мосова кәпсиға. Әргі турбалары ору анылан бөға таға сетімдерінен солбияры бұ Илменске ұлысаға ғазадиктер тұрғырбыттыра үйіс айығар барды. Бүкен айығар түгінші 300 метрі ұсталақ саңа кәрчігі Чайковский ұлысаттан темір сүйгінен сүйірден қол болатылар. Аны ол ұлахан ұтақтан чағанай жедерге, пердерге түйінділер. Күнге ғазапровады бірменні 5-6 метрінен барау. До мантабыламытынан қалабыра
турбаудын тахаран уже варкалан белемнен барамат траншеевитин арьевит. Но клакалан барамат бул мана частный сектор дагы кири заестер бутун хараз арьевит. Полностью помах буте бор бутун тахалавит тен лавит онна обратно засыпка варта помаганан болор. Газ саңа сетимен улуса 2 кытыгытынан балтыра метрі аллара урбут боллақтарына тәлгеяға дейлі өсе дірінгінік қаған түйерелдер. Урукку әрге турбалар 109 мм әргімтелеяқ әтелер, біленгелер ғағы ағардар тарғатар қақтары қамталары оны лаппа бағайар 219 мм диаметр дақтар. Тимир турбалар 11 метрі ұғынақтар. Ол ата аңардыс бұ Ильменске ұлысаға сүйістен тақсы турбаны үксары қолбоғын үлетіген ер. Икі экскаваторынан сері қастыралар, сварщиктар бірге әделері сылджар. Көмегі ұғыны обаттырор басынаны ұңыттыралар. Күйек төлін ұтағын саңарды білден тұрған судыргута суық тоғы дейдер. Бұ сайсыры уокурығыр сорақ участақтарынан сер нүйел уанна сиктяқ болыр. Манатығынан бұ ұлысалар аналарынан өсі сибес линиялара уанна үлдік күрілік уат ситимдері ағалдар. Уу ситиме турбата әме бар, оны бардың тарибаққа әрер газовиктар бұ турбалары уларыта сылжалдар. Улахан өрімейіндер үлені газовиктар Ильменске ұлысаға 5 егер оларчы ситерер жүкверді әқтер. Ол кәдіне аны Винокуров ұлысаға тиякті әқтер, Петр Алексеевонна Клара Сеткин ұлысаларғар үлені көстіу орбуту әқтара. Петра Алексеевоға 650 метра, Клара Сеткина 200 метра, Винокурова ұлыса Чичайковского там бұл Ильменске қалды 1 километр, 2 турба барғылықта. Высокого давления, он низкого давления. Джекузской коракка сетту оныссылардағы газ утаға итиндік анығы турбанан сол болылар. Бысыллағы барыл бұлан онын әретті мүктенмет, Покровской коракка мақсауллоқ бөйелегер табағаға кытары газовиктор түбігірен сүйлбі бересте усталақ сетеме саңардан қол боқтақтар. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Джекузской. Ты серьезно улемился тогда, ведь с костюмета бар сол, мане холохток торга директор был аллергар сударственно, и были директ был аллер. Олкомелертен биддестрет социальный контракт. Бахаинского был горный лугар сюсет тонча квота королюнне. Сиеликелер сюжетка корм. Горный лугун мытах нигилегари никисилларга социальный контракт кометинен олохтоктор ты кайсбатан кайсхатгар элсан сюрюннен инах сюхни ителлере. Быйыл эмин нигилекке үз квота көрүлөн сонун кайсхаларга элстылар. Бе жолдарын нигаден 205 тынча ковидах субсидия алпыхаден алталичный подсобный кайсту этернергеден 100 тынчалах субсидия онна беген 5 тынчалах субсидия. Мы тохтан рахмалганитан тахаргадин холовора кематиларга кемедин. Манта бивини хелеке уз кувата бередивитин юндерин уже тоханам работ. Эльбаго Аллах Максим Автарджекерген байл социальный контракт кирсен сюз тынча солкобай кеме харчаналан. Англы мағоннах ике тепли целыналар. Этенне хортоска сирин оңғоннолар. Эдер Джон Карачанларын катары күннете оғырот бюппет түбігер уэрэулелилер. Хайны бұхаттон юндерен джекергемитер доход келлерін яқтайық бити. Ты григер улекострелы рахан хогус, онутон в дальнейшем багар мантан хаям бараднар ухе тахан багар тухара тахан бараллары гариген. Шой багай. Онто бы олыс тухалах тивит, олыс чугей тух программа, бу проект, ону социальный контракт, онутон бар олох жидианы, олар тон бекетерехтеяк олларыгар, онуту турктаяк олларыгар, кинерг олохан олыс көмеден, тон дианы бутбеге. Ордук Эдер Джон саңа санааларын олоққа келлерін жаныырдақты күлелейлергер, саңа қайсқалары арияларгар соцконтракт терек болар. Адлена Тастырова, Еды Наговицына, Иван Слепцов, Горнай, Мытақ. Долға сайлы кең нәлемен алаға үрін үйтірілдерге бір самай табығастақ өлгі мүнілеғ өте дойды. Долға мәтчіренгер чүрапчылығын арғылақ нәйлеген бір бөден қайсы батта сайлықтағын программатынан тетек тұтуғыттан сайын ақтысын көтіп бәккі тақсар оны Анна Семенова көпсер. Чурапчылуу нүрдүнөн барыта 300 агуган баһана кайыстыбаны теңе тыгынча 130 сетте кете кайыстыбы элер. Хүлбе 300-нче 600 кериңе ынак сөйү, тыгынча 700 кериңе сыспай селлер бар ден белетенер. Арылах нехелегер Николай Борисов салаячыла баһана кайыстыба дулга сайылыкка 16 ыгыны рынагы аныгы кемит дебилинен аппаратынаныр. 130 агыс сөйүнү кыстаттым.
Бианалта Уанернах. Он на Эттоналта Сума. Бараскон это Асте. Антон Бухайлка, это Кастохотану Буманнатура. Это Антон Бухайлка, Семейная Гранелан. Ахайым бұйылғы сол күгіні тұмны болан, оны аспыт сайын Кураннан, ұйрахан күстігі туыраты өдден санатын үлестер. Олхан қағайстығыға аны қодуға сиретей бәді үләне тақтыр. Ол да болыр оту атығылыған да тұран, сөйі де бәдің ақсанын атчаппат тұғығар үлелігер. Әріға атты сөйі етейтеді аттан сөрін дәрі көп олады. Тұраптылар, әтегілі бияқа парамусленді тұқ, құтты құқ, әндіңіз сүйі онында ғыққы, әрі етінді құдына олар олық. Атын, әдер үттеттіттен құттамаққа түйіне тәрінен, білім поддержка бұға бар. Онында ең кейсенін әртін жоқты өтілері. Үлі бар түгі әрігі. Қағайыстығы бұқұрдық сылынақсын сылғы әттуын 2 тонна үйді тұттырар бұланын толырыр. Күстіға, сайылыға бір сірге болан, үлелерге да олырырғы да табғастақ. Онын салғы да үлет әтімнәқтік баран қағайыстығы тұрқтақтық үлелергер әрелләқтір. Анны Семенова, Нүргияна Осипова, Андрей Ларионов, Сақа телевидениеті, Чүрапчы, Арылақ. Ана Манхелеге араз жерекен себеккілерінен тұпсуға жоқ күскі қорат марқататтан Артур әм бағылықтағы бағаны қағайыстыва Нехелег жағылтатын қатта доға бардыған сылын айы анан менен себеккі үйінерер. Ол құрдық аммалар бұйыл фермерге 9 тұғыншаттан тақсы түйер күрін себеккіні сақасыта бұттар. Россия күнін көрсі Нехелег сквердерігер албанат болуасы тұғыр сынялан паркатығыр олорттулар. Бұл әне толыруға Нехелег қолбағықтағы тәрелтедір апшестивіне қамсағанлары бары санитарны дебіле тұтуған субботын юқтан күйіс көмі болдылар. Сайын ұстата себеккелері бірге әдденен Джон Нехелег жағылттатын күтті доғы бардыған көріоқтары стияқтары. Әйіл 2 түнгі сүйірбекке сылға бөден политическай диетел Максим Аммосов түрәбіде сүйіс сүйірбе 5 сыла бәлетін еға, оны көрсі кені түрәбіде өйдетуғар қатырыққа тұту оны бәлемнені сыла дейін білдірілді біте. Сақа чулу олын нәхелегер социалыны солтала қазды тұту тәңінен баратурар бәлемнені үләтті Нүргияны Романова сырдатар. Нұруат олығы сайдарығыр бүтін олығынан абыт Максима Мосов түрәбіте сүйіс сүрбе 5 сылынан, оны автономия сүйіс сылақ юбилейінен намылуғын жонын сергетін 2 төгіл суалталақ тәрәхін күйдер. Қатырққы сәтті 15 меселек оғы ұхуянын көңдөйі бұйыл тақсан әхейіл юбилейді сылға қырачанларға анын арыйы. Манетенге қарбақ жеттен көхірі программанан 10 квартиралақ таз жетутута бұйыл түміктен ектәк. Максима Мосов атын сүгірі сколаға қапыталынай өрімен ұтылыға, өрек қығатығыр фасадыттан сағалан, Истас өттігір олақан үлі бары. Маннай бі олақты ақтыру, өсі бір солталақ тұту күйдер. Оны тағынан Айшен Сергеевич бәйті бұл юбилейіне бұланы керекті ақтен сорылақтан бейге культурно-спортивный многофункциональный центр бейін әлек бітер тұтылықты ақтен орылықтан тұрар. Бұл күйін сабайы түйен үліті сақылынықты ақтен өттіріме бұланнан олар өт. Сағаламы түлі селігін сеттіғіне үліға қамнасқа сайдыңы түстіүр әлбек өңіні оңырыр кейін Нехелег келбейір кейінігер Аммосов атынан ұлысыға тұруаға. Әлбек өріттәк өліттен бейдестері бәлі есілі көрсі, сүйіз үтіу жылы ақсия қатырықтан сағаланына бәліені ұтчат лидері Сардана Захарова тұтты. Чулу кейісі жанлары Максим ұтчаттары түмсі үтіу жылыларын сағаладылар. Бұл сүйіз үтіу жылы бұтығар бігі сүйіз кәрәді құртосқалардан мұт. Бұл күхін қосты. Күрджағас көмі тараңа жамудығар түнгі тәқпіт. Бір солталақ үлінен нам қатырық солығар оған ағы саңар бересілі әксерге асфальт оңы ғылласылдар. Үлі үстілі ағыта сағаламыта. Бұл үйгі опсайы 11 километр асфальт ұрылуақтақ. Оттон қатырыққа дері асфальт әрген еті 6-ні үйгі түміктен ектәк. Бұл маңына төтсерінен үлігі Мана асфальт нога, он без асфальта армасна лахпот, асфальт окулачек, он на юз коток, он на он юз лежит, дорожный лежит. И юз пусковой говорила, на асфальт демонтаж образовал, блин, в данный момент он на без единицы технику лежит.
Келер сылга Максима Мосов сылы үрдік тағымға ұтылары бұланданар. Олықтоқ нехеліне көңіләйінің өйір ғыздарсыны программанан паркы саңарды тігір 2 миллион сүйіз тұхынша солковай көрілі біте. Оның норуды сомағылыр кең далағыннақ үлі, үбілөйдәқ сыл өрігөй күннері тұпсағы көстілі паркаға дорайы. Нүрген Арманова, Енікедік Рашапкин, Сақатыр Веденетті, Намылуға. Манан тарын түмектүбін күнді көрәчілі бәғатын Қырыстанның әтенге сылдың дұрубай болу.